Awe merdia, diputado Clark Abraham i diputado Peter Silberi a entregá keho formal kontra di diputado Weber pa divulgá informashon interno i mal informá tokante ku el a vote out. Segun diputado Silberi, den kuadro kaminda transparensia i maneho di informashon ta krítiko pa konfiansa di pueblo, algun kos ku segun regla mester keda sekreto a divulgá públikamente, sin ku a tuma paso formal pa resolvé e situashon. P'esei no a keda nada mas di un keho pa haña klaridat den henter e proseso. Bueno, ta asina berdad cu despues cu nos a cana e proceso manera debe ser, manera boso sa cu ta tin cosnan cu a sali publicamente cu de facto cu ta cosnan di secreto cu no mester worde bisa, cu no tin mag di worde bisa, anto ni un paso no worde tuma apesar cu a purba na diferente ocasion pa yega na bisa cu e cosnan no ta berdad, no a keda nos nada mas e ultimo remedi ora di duna e keho oficial. Pa asina haña klaridat den henter e proseso aki nanan ku ta hasi kos ilegal si òf no. Anto esei tambe ta konta pa institushon di gobièrnu pa na dado momento no saka kosnan ku ta vertrouwelijk manera nan a bisa, kosnan ku mester tene bo mes na regla di sekresia ku esaki nan sali innesesariamente riba kaya. Anto komo tal tambe ta pa yega na e klaridat aki tambe nos a bin pa esaki. Bueno, ta asina e berdad cu e colega di nos enana, otro diputado, a bay publicamente bisa cu ta probablemente ta tin un votacion den Colegio Ejecutivo, right? Anto cu no ta tin niun ora so, como si fuera cu a vote out, no? Anto no esey, esey tin nos por papia, porque esey nos tin a haya liber pa papia riba esaki cu Niun ora so i niun tempu no tabata tin ningun ningun votashon riba nada finansiero, laat mi bis'é asina aki. Esei ta lokual ku a sali tambe, esei a sali den e komunikado ku niun tempu no tabata tin ningun votashon pa loke ta trata e parti finansiero. Al kontrario, lokual ku e diputado en kuestion mes a trese dilanti tur hende bai di akuerdo kuné. Komo tal ya, no ta tin nada, anto esei nos a keda straño riba dje. Segun diputado Clark Abraham, señor Anthony Weber ta un mentiroso i e trayektoria aktual ta mustra un dilema fundamental. E estilo aktual di goberná no ta sostenibel ni transparente manera ku komunidat ta spera. Ta kiko mas yo bisa ku N ta bisa ku señor Anthony Tony Weber ta un mentiroso? Publikamente e ta bisa kosnan ku no ta kuadra ku bèrdat. E no ta rectifica, despues e ta desmenti cu el a expresa esakinan, e no ta rectifica, e no ta corrigier esaki. E dilema cu tin ta den henter e trayectorio aki cu a bira cu bo ta ripara cu bo por goberna dje forma aki caminda cu persona awe bo ta papia A, mañana e ta bisa B, ta bisa cu publicamente, mi ta kere boso tur a tuma nota di dje den prensa cu el a expresa un par di bia cu e ta bin cu tal proposicion anto ta vote out. Señor Silbery ku señor Abraham ta vote out. No ta tin votashon ni un bia riba topiko finansiero. Ni un bia. Ota ki mi tin ku bisa ku persona asina ta ori. Bo bo bisa di publiko A, tanten e echosnan ta B. I fuera di esei tambe, imagina bo, imagina bo si ta asina mes. Imagina bo ku en bèrdat señor Silbery, señor Abraham ta tin di otro opinion i nos lo vota. Den BC tin kuater miembro. Echo ku bo ta bisa ku bo a vote out ta dos Silbery ku Abraham ta a sobra Weber ku Gezaghebber. Dos no ta un mayoria. Ken ta nifiká ku e ta bisa ku Gezaghebber tambe vote out? Ken bo ta tacha integridat tambe di presidente independiente di Kolegio Ehekutivo? Bo ta tacha integridat di su funshonamentu? E no ta bon. E no ta bon. Den tur reunion kaminda ku ta tin ku a enfrent'é ku esaki, el a bisa dilanti Gezaghebber ku E no a duna expresion ei nunca, nunca en bisa cu a vote out. Pero den prensa y den media, ta esei locual ta rigi y biba. Anto e ora si mi ta comprende mas. Ta ki bo tin cu yama un asina e ora ei? Bo sa entrega keho awor aki, ki ta bay pasa awor? Esei ta un proceso cu OM tin cu bay investiga. Banda di haci keho na Ministerio Publico p'e parti di kiebro cu secrecia di trabou cu tin y tambe di laster, ke men di haci den haci expresionnan caminda cu bo ta califica un hende di haci algo cu nan no haci. Tambe nos ta haciendo awor cu un carta cu nos ta hiba na RVI informe di e situacion pa y tambe despues di mes informa Conseho Insular. Diputado Clark Abraham a indica cu tin un reunion planifica pa awe tardi, caminda ta spera cu e interes comun lo keda central den e deliberacionnan. Meskos señor Peter Silberi a mustra ku preparashonnan i determinashon ta esensial pa lidernan por defendé nan posishon, resaltando ku nan a hasi un kompromiso pa sirbi e pueblo boneriano ku integridat i sin influensha di interesnan polítiko personal. Mi bisa ku semper bo mester kanda prepará pa kualke reunion, bo mester sa bo kosnan ku bo tin ku bisa i depende puntonan ku tin dilanti bo tin ku defende bo mes. Anto komo tal nos tin ku atendé, anto si ta laat mi pone bruto, si no dado momento a yega ora di bai kas ta kas bo tin ku bai, right? Si tin keda ta keda, anto bo ta bai nos pa bisa sigur sigur nos ta bai kara na alto pasobra nos sa ku nos a sirbi si nos tin ku bai e isla di ke manera debe ser, right? Ku interes pa ku pueblo, no ku nadadamente pa hendenan ajeno of kualke kompinchi politiko. Nos ta traha pa pueblo di Boneiru. Anto ku esei bo bisa si nos mester bai, nos ta bai kara na alto. Mi ta kere ku si mi skucha sierto medianan mi mente nan sa mas kiko ta pasó e tardi ku nos aparentemente. Bo sa laat mi bis'é asina ke nos yungu nase ku yun funshon, nos yungu nase ku yun stul i nos lo no bai ku yun funshon ku bai ku yun stul. Lokual si ku nos a nase ku neta ta integridat, ku kurason, anto ku un konsenshi pa traha pa e pueblo boneriano. I nos ta ei pa sirbi e komunidat boneriano den e forma ku komunidat boneriano ta deseá pa nos sirbi nan. Un speransa mi tin ku e reunion awe tardi ta bai trata interes general i no atrobe interes di partido, ken ke kua stul, ken ke kuantu asiento, kuantu deputado ken ke, pasobra honestamente ultimo dos luna ta esei so mi tende. Laga mi bisa frankamente, bo ta mira ku esaki tin haber ku inexperensia politiko, right? Kaminda ku mi por bisa bo den pasado ta un kestion di ansiedat, bo tin ku kana subi pa bo haña eksperensia nesesario pa asina bo goberná bo lugá manera debe ser, anto den forma hustu i íntegro. Anto e sistema ku awor ku nos a haña ta ilustrá ku na dado momento ku tin hopi hende ku no ta kla pa lo ta trata tuma posishonnan, Right, ku ta na interes di e pueblo kinanan. Bo mester traha pa pueblo, bo mester sa kiko ta e reglanan, bo mester sa bo leinan, bo mester sa kiko por i no por. I den e kuadro enanan traha den un forma honesto, íntegro, pa asina yuda e pueblo akinanan. Anto laga mi pone bon kla, Boneiru bai dilanti tòg? E pueblo bai dilanti? Desei ta e pregunta mas grandi. Anto desei lokual ku e partido aki òf nos ta trahando riba dje, ku na dado momento pa yuda, ku na e momento ku e isla krese, e pueblo mester krese huntu kuné. No ku bo kana broma ku tin un edifisio anto hende nan muri hamber di otro banda. Òf tin kasnan ku tin ni sikiera ni flurnan tin riba tera ainda. Anto desei ta lokual nan ku ta molestia nos, anto p'esei nos ta trahando i ta pa buska pa e derecho esakinan. I aparentemente esaki no tin mag.